Iya sini loh, Ricky ya. Gak temu dah. Enggak ada. Halo teman-teman, kita mau membacakan cerita. Ya, membacakan cerita tentang siapa ini? Anjing dan ayam, teman-teman. Guguk. Oh iya, namanya Guguk. Sama ini siapa namanya? Ayam, bukan Ahmad. Oke, lanjut. Kita baca ya. Di sebuah hutan hiduplah seekor anjing, Guguk, dan ayam yang hidup berdampingan. Mereka adalah sahabat setia, teman, sahabat ya. Mereka berdua ingin sekali berpetualang keliling dunia. Ayam, kamu mau nggak kalau kita berkeliling dunia? Kata anjing. Ayam jawab, petak, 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 petak. Ide yang bagus anjing. Aku mau berkeliling dunia. Aku juga ingin berkeliling dunia. Hingga suatu hari mereka berdua sepakat akan berkeliling dunia. Terus apa yang kita lakukan ayam kalau kita mau keliling dunia? Petak, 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 petak. Langkah pertama kita harus masuki hutan yang lebat anjing. Guguk, guguk, guguk. Sepanjang perjalanan kedua sahabat itu terus bercanda, bernyanyi riang. Shalalalalala, shalala, shalala, tak, petak, petak, petak. Guguk, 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 guguk. Sudah jauh ternyata mereka berjalan. Tiba-tiba hari sudah malam ya teman-teman. Hari malam mereka sampai di tengah-tengah hutan. Aduh, aku capek sekali anjing. Petak, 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 petak. Terus guguk, guguk, guguk. Kalau begitu kita istirahat aja dulu. Ayam istirahatnya di atas dahan kering. Kalau anjing dia memilih di lubang kayu besar untuk beristirahat. Mereka berdua langsung mengambil posisi untuk beristirahat. Karena sangat lelah, mereka berjalan seharian. Terus langsung tidur ayam karo anjingnya. Terus pagi-pagi, ayam kan biasanya berkokok. Kukuruyuk, petak, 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 petak. Membangunkan semuanya ya biasanya ya. Nah, ayam lupa kalau dia ada di dalam hutan. Ketika kukuruyuk, suara ayam terdengar begitu lantang dan diulangi berkali-kali. Suaranya ayam yang keras dan lantang membangunkan seekor rubah. Ini namanya apa? Rubah. Ya, rubah kelaparan yang sedang tidur tak jauh dari tempat sang ayam. Suara apa itu? Aku sedang kelaparan. Ini rubah. Rubah mendengar ada suara ayam, berarti itu ada suara mangsanya rubah. Rubah langsung mendatangi ayam, bergerak mendatangi ayam. Sini. Rubah yang licik itu pun mendatangi ayam dan berpura-pura baik. Terima kasih ya ayam, kau sudah membangunkan aku. Ini, terus rubahnya gugup. Ayamnya gugup. Kok petak, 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 petak. Sudah sungguh suatu kehormatan bagi saya telah kedatangan tamu. Apa yang bisa saya bantu? Katanya ayam. Terus, aku jadi tersanjung dengan ucapanmu rubah, maafkan aku, maaf. Biar minta maaf. Maaf, gimana minta maaf? Maaf, maaf jika suaraku mengganggu tidurmu. Ayam minta maaf ke rubah. Jika engkau memang menawarkan bantuan, bisa kau mengambilkan makanan di dalam pohon itu, tentu aku akan banyak berterima kasih atas itu, kata ayam. Oh ya, terima kasih. Terus rubah licik itu menurut, tanpa sadar kalau di dalam pohon itu ada anjing yang menunggunya. Saat rubah masuk, anjing segera menerekamnya. Kuku. Akhirnya rubah mati, hilang. Itu ya, pesannya adalah kita nggak boleh berbuat licik kepada teman atau kepada yang lainnya ya, karena perbuatan licik itu akan kembali kepada kita sendiri ya teman-teman. Ini ada banyak sekali ceritanya ya. Mau cerita yang mana? Lebah dan semut. Mau lebah dan semut sayangku? Oke, lebah dan semut. Ini dia. Mana semutnya? Itu lebah. Ini
Semut. Baiklah, kita akan menceritakan lebah dan semut. Iya, lebahnya namanya siapa? Nana, lebah dan semut. Suatu hari, terlihat seekor semut dan lebah sedang berada di tepi sungai. Mereka berdua ingin sekali menguasai tempat itu. Oh, nyanyi. Nana, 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 nana. Suatu ketika, lebah menemukan ide jahat untuk mengusir kawanan semut dari tepi sungai untuk selamanya. Lebah akan menantang lomba dengan semut, dan siapa yang kalah harus angkat kaki dari tempat ini. Hai semut, bagaimana kalau kita mengadakan lomba mencari madu? Bagi yang menang, dialah penguasa tempat ini. Hahaha. Lebah memiliki semut. Kakinya ada berapa, sayang? Kakinya ada 1, 2, 3, 4, 6, 5, 5. 5. Berarti kakinya ada 6. Pintar sekali. Sebelum perlombaan dimulai, semut mengerahkan semua teman-temannya segera menyebar untuk segera menemukan sarang madu terlebih dahulu. Itu semut, nak, semut. Semutnya dihitung ada berapa? 1, 2, 3, 4, 4, 6. 5. Semutnya ada 5 ya, teman-teman. Terus, saat semut sudah menemukan sarang lebah, sang lebah yang tidak mengetahui siasat curasi semut terus mencari sarang madu. Setelah sekian lama, akhirnya ia berhasil menemukan sarang madu itu yang besar. Lebah pun segera memasuki sarang madu, tapi kaget. Ternyata di dalam sarang madu tersebut sudah ada banyak semut. Itu artinya semut sudah berada di dalam dan menikmati madunya. Jadi lebah kalah dalam pertandingan ini. Ya, lebah kalah. Lebah tetap bersemangat meskipun kalah dalam perlombaan dan harus mencari tempat tinggal lain. Setiap hari dia tetap menjalani kesehariannya. Lebah tetap berkeliling mencari makan. Suatu hari saat lebah sedang terbang untuk mencari makan, ia melihat banyak sekali semut sedang berkumpul. Ternyata mereka membicarakan tentang perlombaan kemarin. Oh, semutnya membicarakan lomba kemarin. Mendengar pembicaraan para semut tentu membuat lebah begitu terkejut. Ternyata semut berbuat curang dalam perlombaan kemarin. Lebah sangat kecewa dan marah. Dia tidak menyangka kalau semut telah berbuat curang. Iya, lebah lomba ya. Lebah dan minat dihitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kelihatan sayapnya ya, lebahnya ya. Hari itu juga para lebah segera mengatur siasat agar bisa segera menghancurkan koloni semut, sekaligus membuat para semut itu menyesal telah berlaku curang. Iya, lebah mau balas dendam sama semut ya. Tapi nggak boleh balas dendam lah ya. Saat petang tiba, para koloni semut mendapat serangan mendadak dari kawanan lebah. Serangan mendadak tersebut tentu saja membuat kawanan semut kocar-kacir. Sarang yang mereka bangun hancur berantakan. Hancur, tolong. Kawanan semut menyadari bahwa perbuatan yang mereka lakukan kemarin memang salah. Maka ia segera meminta maaf kepada lebah dan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Semutnya minta maaf ke lebah. Maafkan aku ya lebah, maafkan kami lebah, maaf. Temannya pripun nek maaf? Maaf lebah, semutnya ya. Begitupun lebah, ia juga sadar bahwa perbuatannya tidak baik. Akhirnya keduanya saling meminta maaf, apalagi permusuhannya sudah berjalan cukup lama. Lebah warnanya semut warnanya merah. Akhirnya lebah dan semut saling meminta maaf dan memaafkan. Mereka juga saling berpelukan dan berjanji akan bersahabat selamanya. Lebah dan semut berpelukan. Kini mereka berdua hidup berdampingan, sangat rukun, saling berbagi tempat dan saling tolong-menolong karena mereka sekarang menjadi sahabat yang setia. Semut dan lebah iki enak apa niki? Kok lincip-lincip. Tuh buat ngantop jadi gak boleh dekat-dekat sama lebah ya, nggak digigit. Sudah selesai teman-teman cerita lebah dan semut dan juga anjing dan ayam. Dadah, saya dadah. Assalamualaikum.